Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm shvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmènvm chvngma. Dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà, tìyø vní taq shvrabín mòngkà, shànshér kàrurì nvng mvkón zaywacèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tìyø tiq taq shvra bóí dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe svng pà mvrá, gvray jejú kaq svng nv̀mlat oqà wange. Yalvbán nø angwà nal 30 lvbán wa we nal svng gòng bǿshà. Dèni rø vdu we gvray mòngkà tiqtut, Nìdiq Dèdvnà 35 tut, 12 ciq kèní 14 ciq, 16 ciq kèní 19 ciq, vní tut, 2 Timoti 4 tut, 6 ciq kèní 8 ciq, 16 ciq kèní 18 ciq, vshø̀m tut, Luka dvbùshv̀ng mòngkà 18 tut, 9 ciq kèní 14 ciq, Farisi pè nvng koya gún pè kàshvbung kà go taq kèní cipshì nø døngman dø vjúrøtshìlv́m shvdúm we íe. Shvngø̀mréí nøngmaq shvngbe svng vjúrøtlv́m rvtø̀ vrv̀m taq shvdúm dvshvt we dang íe. Nøngmaq nø nøngmaq rvcv́ngcèrì vjúrøt we taq vdè shvringshì vsvng í ma. Gvrayò ngòr dvgòng svng vlǿmshàì nø cipnøtní røtshàì ma. Dvdvmlv́m waì vdèdè kadø èlv́nshìe ma. Gvray kaq kadø èlv́nòe ma. Tiqdv́r vsvng kaq kadø èlv́nòe ma. Nøngmaq rvcv́ngcèrì rvpvt taq Gvrayí yv̀ngò we dang, vdèí yv̀ngò we dang nvng tiqdv́r vsvngrìí yv̀ngò we dang màbúng nìnø kàngpè Yesuò shóngnøt nvng màbúng mvdv̀mø kàngpè Yesu svng vtù we dang ív̄me. Farisi wa we nø mv̀ngmv́n vl we vsvngrì wa ang lvjø̄m íe. Angmaq nø Gvrayí Moshi svng zíò we Moshi dvrá svng tiqkà gø mvngv́mshì høq chvk wa cv̀n we tiq mvdò íe. Yuda vsvngrì nø dvki vrè we vhǿ mò rvt vkup vkvng maqò kv́mnøt tvrà dang svng gurò nø mvnoqshì we vsvngrì dø vl yv̀ngà. Farisirì nø shvrúngshú jàò mví shvngø̀mré vsvngrì íe. Angmaq nø Yuda vsvngrìò kv́mnøt tvrà dang kv́m vrv̄m dø v́l dvtan we rì íe. Mèpvng nø shvngø̀mré shvrúngshú nvng shvngøtshúrì í ráì. Iwe angmaq nø vdèdè shvringshì nø lv́nshì weí Moshi dvrá 10 lòng svng angmaqí jvtnòe. Dvrá shvngbe svng køt cv̀n we cv̀nke wa gønshaq cúnshìlv́m í longe wa nø kv́me. Shvngø̀mré vsvngrì dvpvt angmaqí dvtúshì we dvrá svng cv̀nlv́m rvzaqá mì. Wervt Farisirì nø lv́nshì we nøtní døngman nìe. Dvgá vsvngrì nø mvtv́nshaqrì íe. Mvrà vl vsvngrì wa nø angmaq kv́me. Angmaq dvkshìe. Yohan dvbùshv̀ng 7 tut 49 ciq taq yv́ng lúnshìe. Koya gúnrì Israel vsvngrì taq koya gúnrì svng gvzà mvwv́mshì we vní dang nø mvdøng mvman dø øp we Roma vsúyaqò gv̀mzø̀rì í rvt gø dvshà vsvngrì yv́ng kèní màdvrá dø koya gúnò rvt íe. Koya gúnrì taq vkunkan chuk nvng daman vkunkan dang svng cv̀nòe. Angmaqí dvgá vsvng luksuk mvdò kèní gvzà loq dø gùmsùngrì gúnò nø mvdv̀m taq dvtmvtshì dv́ngte wa apmò dv́ngí ngv́mshì dv́ngte nø angmaqí shvngbe lushìe, angmaq washìe. Wedø washì rvt angmaq nø dvshaqí vdá mvgv̀mrì íe. Koya gúnrì svng mvrà vl vsvngrì wae. Shøn mvyǿ we nø mvrà vl we nø mvrà vl we bv̀nlì wàò rvt íe. Angmaq svng vkǿ dvmyaqrì vsvng cvt vsvngrì nvng góng nvmshì mèla nvng tiqdø màshvla vsvngrì wa dvmvt nòe íe. Cv̀n døng we dvrá nvng tiqdø ninàrì nvng hv́ng rvmá taq gùng ra we mvzí dìø shvngbe taqkèní 10 wv́l tiq wv́l zv́ng ràe. Farisirì nø cún chø̀m wv́ng taqkèní mvzí dìyø̀ rì svng gø zv́ng íe wae. Yuda vsvngrì nø gvray kaq svng mvrà nímshìlv́m tiqnǿng taq vní kvt v́mmaq vnatshì de. Farisirì nø tiq lvbán dòng taq vní kvt v́mmaq vnatshàìe wa nø dvgùng shvringshìe, lánshìe. Wervt angmaq nø vgorì taq waqpú vmatshì nø vsvng rìí yv̀ngò wedø tvrà rv̄mø gvtcēngrì rv̄mø rip nø v́mmaq vnatshì nø v̄le. rvyù rvyúng wáshìe. Kàngpè Yesuí shvdúm we nø namaq v́mpà màv́m vnvtshì daqnøng dvgvp nøt vní shvlē cv̀n vsvng wáshì dø rvyù mv̀rshv̀m mèrínøngni. Angmaq nø màv́mv́m vnvtshì we svng vsvng ngí laq yà ngò dø angmaq mv̀rshv̀m churyù dø wáshìe. Ngàí namaq svng v̄lvt nìni angmaqí nø angmaq zibè pvtbè lúnv́m bǿà. Màtí 6 tut 16 ciq. Farisirì namaq nø mèhøt lóngnønge kadø íe wani namaqí nø zibè gø zv̀ngløm nvng shvgo shábv̀n vyúngkvn angpv̀npv̀n tiqcé wv̄l tiq wv̄l nø gvray kaq shèrúngānønge. Iwe døngman dø wàlv́m lòng nvng gvray shóngnøt tvrà svng nø namaqí mècv̀nnøng. Warì svng mèléshì dø ècv̀nnøng døni yarì gø namaqí cv́n rà we íe. Luka 11 tut 42 ciq. Vsvng ní gǿ nø júrøtshìlv́m rvt noqngø̀m tìngnø svng ngvngá mì. Tiq pè nø Farisi pè íe. Farisi pè nø kuyagún vsvng íe. Farisi pè nø rip sórí yadø vjúrøtne. Gvrayé, ngà nø dvgá vsvng rì dø tølvm vsvng, mvdøngmvn vsvng nvng dvchøp vsvng mvǿngà. Kuyagún pè yapè dø gø mvǿngà rvtnø nà svng oqà. Luka 18 tut 10 ciq kèní 11 ciq. Iwe kuyagún pè nø vrúm yv́ngø rip nø angne gø muqlàng kaq màdvjaqshaq gv̀ngle vnárshì taq sórí Gvrayé, mvrà vl pè ngà svng dèshá èzvng dakngà wae. Luka 18 tut 13 ciq. Ngàí namaq svng v̄lvt nìni ang chø̀m svng loqá mì kvt kuyagún pè svng nø Farisi pè mvdv̀mø døngman we dvtut bǿà. Kadø íe wani vdè svng shvringshì vsvng gǿ vrv̀m mí nø shvyǿm we vhǿm lú ngòe. Vdè cipshì gǿ svng mv̀ng nø shvring lú ngòe a lòe. Luka dvbùshv̀ng 18 tut 14 ciq. Dvzv́r Polo nø mvrà vl rì dvhø̀ taq ngà nø mvrà vl vtv́ng pè ǿngàe wa nø dúmshìe. 1 Timoti 1 tut 15 ciq. Ngàí nø cv̀lwàng taq shvlá wa vtú dv́ng bǿngà. Ngàí nø vjv́rrà taq gø tv̀ngdv́ng vjv́r dv́ng bǿngà. Ngàí nø kv́mnøt tvrà taq gø cv́n dvdøng bǿngà. 2 Timoti 4 tut 7 ciq. Dvzv́r Poloí vjúrøt we dang nø kàngpè Yesuí lv̀ngdø̀m olgáng taq gønshaq dvbúmlv́m dánshì ke vjúrøt nò we kà dø íe. Wervt nøngmaq gø vjúrøtshàì we rvtø̀ taq Farisirì dø mèí dø kuyagún pèrì dø cipnøt di vjúrøt shálv́m gvray shóng wv́mshì dø nøngmaq cv̀nlv́m waí wvng nø shvt we mòngkà íe. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe kaq svng oqà. Eyv̀ng Shvrà mungmyit yoí dvshvngò we shvrabínò mòngkà svng tāshìlv́m wàí. Myanmar móngdàn dvpvt vjúrøt dvbvngālv́m shvrabín koqkv́m pè Francis taqkèní dvtú bǿà we móngdàn rì vdòng taq mvjàn bø̀n we shìwvt rì vtiq tø̀ng we rvt mvhøtlv́m tvrà vhǿ mò we shìwvt dǿng taqkèní vsvng rì shvngbe dvpvt vjúrøt dvbvngālv́m September shvlá 18 ni taq Pope Francis taqkèní dvtú bǿà we íe. Shvrabín koqkv́m pè Francis shø̀n we taq naqciq riq we mvjàn shìwvt rì vhǿ mò we Myanmar móngdàn nvng Ukraine móngdàn shvrà rì taq lvpat zíshì bǿì we vsvng rì dvpvt vjúrøt dvbvngālv́m wàì. Mvjàn í dv́ngte jól lún nø zø̀mlv́m dvpvt Gvray yv́ng kèní jejú kòngà leqshè má nà daqì wa nø shvrabín koqkv́m pè taqkèní Italy dvcì kà ku vjúrøt a we gø íe. Rvwè Europe móngdàn rì nvng nv̀mcv̄l lap móngdàn rì í we Austria, Poland, Romania nvng Czech dvmvdaq móngdàn rì taqø gø vtiq tø̀ng we shìwvt rì bø̀n we í nø we móng rì døni vdè Myanmar móngdàn dvpvt gø Pope Francis taqkèní Saint Peter noqngø̀m tø̀m taqø vjúrøt a we wà bǿà. Yashvlá vdòng taq bø̀n bǿì we vtiq tø̀ng ráì lòng rvt vdè Myanmar móngdàn vdòng taqø gø vsvng 300 rvzé gø, Romania móngdàn taq shvngøt gø, Poland móngdàn taq pungwà gø, Czech dvmvdaq móngdàn taq vshø̀m gø nvng Austria móngdàn taq tiq gø vtiq taq shì bǿì wa nø dvtú we taqkèní shá lúnshìe. Shvrabín koqkv́m pè Francis taqkèní Myanmar móngdàn nvng dvgá mònggàn móngdàn rì taq bø̀n bung we mvhøtlv́m móng lvmang rì nvng móng vsvng rìò shìwvt angpv̀npv̀n dvpvt nvrø̀m buma we nvng vjúrøt a we tvrà ang boqboq wáā we gø íe. Shø̀n mvtø̀mshì Gvray pè Jejú ang shóng nøt mvrè nø shvngbe mvdv̀mte mvrá vrí dvpvt wurgáng tø̀ng taqshì kv́mshì ang nø koqkv́m koqkv́m pè íe. Shìdú pè svng jórá mì ang nø ang shóng nøt mvrè nø shø̀n mvtø̀mshì ó dvshá dvré vhø̄ mò wurgáng tø̀ng taq Yesu nø chvchv̀ng bv̀nlì angí dv́ng bǿà. Ang nø dvcì cì cúnshì pè koqkv́m Yesu ang nø dvgòng vrùng vl we Yehowa rvtø̀ vrv̀m ang svng shvrí ngì ré vtvng pè angí gvchá gø èzíe. Shìdú pè svng jórá mì ang nø ang shóng nøt mvrè nø shø̀n mvtø̀mshì ó dvshá dvré hø̄ mò wurgáng tø̀ng taq Yesu nø chvchv̀ng bv̀nlì angí dv́ng bǿà. Ang nø dvcì cì cúnshì pè koqkv́m Yesu ang nø dvgòng vrùng vl we Yehowa rvtø̀ vrv̀m ang svng shvrí ngì ré vtvng pè angí gvchá gø èzíe. Ang nø dvcì cì cúnshì pè koqkv́m Yesu ang nø dvgòng vrùng vl we Yehowa rvtø̀ vrv̀m ang svng shvrí taq gø èzíe. Àngí gvchaq gø èzíe. Vkvt rá tiqkvt shànshér kàrurì taqkèní pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá, dini vrá pvlacè dvpvt nònggùn lushìlv́m jø̀mcì nø Koloshi lèga 3 tut 1 ciq kèní 11 ciq høq íe. Svngshv́r gúng gwāshì rà we. Namaq svng nø Kristu nvng tiqdø dvzunshaq èínøng rvtnø, muqlàng tvlvp gvray vbv̀ngpv̄ng rūngpè Kristu ang taq v̄l rì svng nøt nàdǿnshìnøng. Namaq nøt nø rvgaq tø̀m taq v̄l rì svng màdǿnshìshaq muqlàng tvlvp v̄l rì svng le nàdǿnshìnøng. Kadø íe wani, namaq nø èshì yv̀ngshà nø, namaq gø̀nshaq gø Kristu nvng tiqdø gvray vdùng taq le vmáshaq íá mì. Vrá Kristu nø nøngmaq gø̀nshaq èíāìe. Ang dvtv́nshì daqkvt, namaq gø ang nvng tiqdø ngùr dvgùng mèngú daqnønge. Wervtnø rvgaq svng vdǿnshì we namaq dvgv̀ngrì dèshínøng. Werì nø dvchvp we, mvshv̀r mvshv́r we, chá vleò høq mvrøt we, mvgvm màshvla pv̀n svng mvlá we nvng shaqkaq we yarì íe. Shaqkaq we nø pvrà hang svng noqò weó dvchá íe. Yadv́ng pv̀n waò we mvdv̀m taq gvray shv̀mná hømnøt tuq daqe. Darì namaq gø yarì taq ècúnshìnøng dvgvp, namaqí gø yarì ni ècv̀n yv̀ngshà. Iwe vkvt mv̀ng namaqí nø shv̀mná rí we, hømnøt vsor we, shǿn nø màshvla we, shvyǿm mvtv́n we, nønggøpí màmv́ngkà shø̀n we yarì shvngbe ègurnøng. Namaqí nø cv̀ngli nvng ø̀ngbv̀nlì rì svng chut ègulnøng nø, cv̀ngshv́r laqyà ègwashì bǿshà rvt mènayumkénøngni. Cv̀ngshv́r yagǿ nø àng svng mv́npè mvshv̀m vmvt nø, àng svng sháò we shóngnøt taq angshv́r vpo mv̀nshì we íe. Cv̀ngshv́r vdùng taq nø Helini vsvng, Yuda vsvng, rvmør vtúng lúnò rì nvng mvlúnò rì, wv́ngzà cv̀ngdvm vshuq nvng pèjøng vwv́llv́m màvl, Kristu nø shvngbeò í nø, àng nø shvngbe vdùng taq v̄le. Jø̀mcìrì ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshø̀mv́nnøng. Shvngbe svng oqà. Vkvt lv̀ngdø̀m taq nø mvkún zaywa taqkèní nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Èrøtshì nø wa dø tiqdvchá rvtnò lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa rvtzv̀ngà. Ngà nø cv̀n nø wa rvtzv̀ngà. Èdì rá nø wa dø tiqdvchá dø̀nge lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa dø̀ng yv̀ngà. Ngà nø cv̀n nø wa dø̀ng yv̀ngà. Muqlàng rá mø vlv̀ng cacèrì dv́ng kàngpè àngí mànàò. Tìni tìni roqrì mò nø shvá mòe. Àng mòng dv́ng nø àng tø̀ng mvnò. Vsvng laqè mv́n nø mèpvng wa dvcø̀m dvcì shvngbe rvmà lv́m íe. Èrøtshì nø wa dø tiqdvchá rvtnò lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa rvtzv̀ngà. Ngà nø cv̀n nø wa rvtzv̀ngà. nø.